le kan lut hna lai i Bawipa Pathian bia ṭihzahnak he a dir kho paoh dir ding Bawi Khrih min kan sawm hna. A dir kho paoh kan dir hna lai i Timote cakuat pahnihnak a ngan pathum a hme pahlei lim pahlei sarih tiang kha ka rel lai. Ka rel dih in thla ka cam lai i cu din cun kan zapi tein kan ṭhu ṭhan te hna lai. Timote cauk Timote cakuat a ngan pahnih Timote kuat hnihnak a ngan pathum a hme 14 17 ka hon rel lai. Sihmanhsehlaw nang cu biatak kan cawnpiakmi ah khan dir law fek tein zum peng ko. Nangmah cawnpiaktu saza cu ahodah kan si kha na kan hngalh i na ngakchiat lio tein Cathiang kha a hngalmi na si. Na hngalh bangin cu Cathiang hna nih cun Khrih Jesuh zumhnak thawngin hmuhmi khamhnak i an kalpi khotu fimnak kha an pek. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cucaah cun Pathian rianṭuantu a simi cu zeizong zeizong ah tlamtlingmi a si awk le thil ṭha phunzakip tuah khawh awkah thil thuam tling tein a ngeimi a si awk a si. Cathiang thluachuah kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Thla ka cam ta lai. Ka Pa, nangmah nih thaw na chuah hnawhmi na biathiang, na bianung kong Pa chim ṭhan ding kan si, ngai ṭhan ding kan si. Minung hna men nih Bawipa a fian khawh lomi si. Bawipa cucaah nangmah nih na thiang thlarau thianghlim in Bawipa hon ngeihpi hna tiah an cah zaangfah kan nawl. An thinlung Bawipa nangmah nih kilven piak hna. Satan pa nih an thinlung a fir sual nakhnga lo Bawipa nangmah nih kilven piak hna. An hna, an mit, an kut, an ke Bawipa nangmah nih kilven piak hna. Cu lawng silo Bawipa keimah zong ka hmurka le dang hi nangmah nih Bawipa nangmah hmanrua na hmanrua Bawipa nangmah von hmang ṭhan law hi na bia hi nangmah sunparnak caah nangmah nih hon chim ṭhan tiah na sin zaangfah kan nawl. Nangmah bawmhnak kan in sawm. Thlarau Thiang Bawipa nangmah bawmhnak kan in sawm. A kan chimpitu le a kan ngaihpitu nangmah lila si law a kan fiantertu zong nangmah lila si ko sawh tiah bawmhnak hal buin a kan khamhtu Bawipa Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan nu thawngṭha ka chim ah ka rak telmi pakhat cu Khrihfa zumhnak hi hrawh na duh si ahcun a zeidang khin va hrawh hau lo. Bible ca hi zumh awk a tlak lo tiah Bible ca hi an lunghrin khawh nakhnga nai zuam si ahcun cu nih cun Khrihfa zumhnak hi a hrawh khawh lai ti kha philosopher pa pakhat nih a chimmi kha ka rak chim cang. Cu lawng si lo. Genesis a ngan pakhat te hrimhrim in Satan nih ai tinhmi cu Pathian bia lunghrinh ding kha a rak i timh pengmi si. Eve sinah an ti tak maw? An ti tak maw? Pathian bia nih a chim taktak maw? Tiah lunghrinh dingin thlaici a rak tuhmi pa a si. Nihin ni tiang zongah cu Pathian bia cu Khrihfabu tuah Genesis in nihin ni tiang hi cu Pathian bia cu nihin ni tiang hi dohdal a tong pengmi Pathian bia a si. Cozah pakhat zong nih Khrihfa biaknak hrem a duh tikah hrawh a duh tikah hrawh ai timhmi cu Cathiang an hmuh khawh lo dingmi le an neih ciami zong khanghpiak dih dingin ai timh pengmi a si. Cu zong cu minung nih tuah sawh menmi si loin a hnulei ah rianṭuantu khuacu rianṭuannak muihnak rianṭuannak Genesis a ngan pakhat te a rak tuah lengmangmi kha nihin ni tiang i a tuah pengmi si. Cu ve bantukin zumtu zong nih hin Pathian bia hi biafang sawsawh pei maw si ko cu sullam ngeih ti ṭung lo ti bantukin a chimmi zong kan um fawn. Cun Pathian bia hi a ṭhawng ko nung ko ti zong kan zumh ko na tein kan thluak nih cun zumh na tein kan nunnak ah cu kan zumhnak cu nifatin te relnak le study tuahnak le cu Pathian bia cawn duhnak in kan langhter fawn hoi lo. Kan thluak cun kan zumh nain kan nunnak nih a zum taktak fawn hoi lo. Cadang dang tu hna tam deuh kan rel, Facebook tu hna tam deuh kan thai. Pathian bia relnak cadang deuh rel hna kan huam. Thawngṭha chimtu pa pakhat nih capo chimmi in van thok ta ka duh. Vancung khua na kai tikah hin Peter nih van don te lai ti. Don te lai dam dam an tlaih lai i aw khapa cung na phan cang maw tiah van ti lai i khatlei kam ah van in kal ta lai cu khatlei kam ah cun Zephaniah khan a hmuh lai ti. Zephaniah nih khan ka cauk na rel maw tiah an hal te lai i. Zephaniah um le um lo na theih lo so si na poi tuk ti lai. Haggai nih tlawmpal van ton ve lai i Haggai nih ka cauk kan rel maw? Zeidah a lawh tiah an ti te lai i na theih lo so si si na poi tuk lai tiah a ti. Nihin ni ah zumtu sinak kum 20 30 40 sang tein Bible ca hramthok dongh tiang rel lomi tam tuk kan um rih. Nifatin te kan kut chung te ah neih tein Bawipa nih a mi hna hmangin kanmah holh tein rel ding a kan pek na tein Bible ca kan van kau tikah pakhat le pakhat ti nai tlai peng i inn chungah kan kawl lo cemmi cu Bible ca si lengmang. Kan inn dang cu thiang ngai, kan ṭhutdan cabuai hna cu thiang ngai, tleu ngai natein kan Bible ca cu van beng ah khin khu thluahmah tawn. Cu dirhmun ah a dirmi tampi kan um tikah Cathiang hi kan zum taktak maw? Kan zum kan ti ko ahcun kan nunnak nih teh cu zumhnak ca langhter taktak maw ti kha hal awk a ṭha lo. Cucaah tuni hi bia hi kai thimnak a si. Bawipa nih a rem ti ahcun zarhnolh zong ah cu Cathiang le Thiang Thlarau rian rian ṭuan ti Thiang Thlarau rian ṭuan ning timi zong kha zarhnolh ah kan zoh ṭhan te lai. Cucu man lut tau sih law vawlei cungah Khrihfa tuanbia a rak thawk ka tein the sources of authority zei hi dah nawlngeitu sang bik ah kan chiah timi kong he pehtlai in van chim ta ka duh. Kannih Protestant Evangelical nih cun hi Cathiang hi nawlngeihnak sang bik a si tiah ti zong kan ti i kanmah CEBC zong nih kan kan phunghram ah kan tlaihtung ah kan tlaihtleng ah kan chiahmi cu Cathiang hi nawlngeihnak sang bik kan pek tiah kan timi kha si. Sihmanhsehlaw khat khan a pe ve lomi an um. Pakhatnak ah Roman Catholic an si. Roman Catholic zumhnak ahcun Cathiang hi Pathian bia a si tiah an zumh ko natein Cathiang tluk in nawlngeihnak an pekmi cu tradition. Khrihfabu kum thong leng a kal cangmi Khrihfabu nih an rak tuah tawnmi phunglam kha mah kha nawlngeihnak Bible ca he tluk tein an chiah pinah magisterium ti an ti i cu Bible ca a let khotu cardinal pawl pope ti bantuk nih Bible ca hi Khrihfabu nawlngeihnak tangah chiah bantuk ah a cang. Bible ca nih Khrihfabu kha a ṭhihruai awk, Bible ca nih Khrihfabu kha remh awk sinatein si lo. Bible ca tu kha Khrihfabu le Pope lawng lawng nih nawlngeihnak a neih i amah nih hitin Bible ca nih a chim ning si tiah Bible ca kha an merhter i an duh paoh in umter khawhnak nawl an ngei. Cuti ti ruang an duh paoh in umter ti si loin umter khawhnak nawl an ngei. Pope nih lehnak nawl a ngei, Khrihfabu pi nih lehnak nawl a ngei ti kha si. Bible ca hi ruang tein chiah ṭimi cu tradition, Khrihfabu tuah tuahphung pawl kha a si. Cucu hlanlio Farasi pawl he an i lo ngai. Farasi pawl zong Moses nih a pekmi hna phung 613 pinah anmah tein minung phung kha an chiah ciammam i Jesuh Khrih nih a ti a timi hna cu Cathiang taktak zul kho lo ding minung phung in kha Cathiang kha nan kilven tiah a ti. Pahnihnak, tuan deuh zong i kan cawnmi ka van chimmi Europe ram ah vawlei fimnak a hon ṭhancho tikah reason kan timi minung kan khuatuak tuan khawhnak hi a sang bik a si awk si tiah pomnak rak ra i Bible ca te hna a hlei in miracles tiah kan timi Bible ca chung i Jonah te hna ngapi nih a lamh ti te hna Moses nih ti a ṭhen ti te hna mithi an tho ti te hna pawl cu nifatin kan tonmi kan hi five senses nih hi kan mit hmuh theih khawhmi nih a ton bal lomi sa hin hi pawl hi cu zumh awk an tlak lo i kan khuaruah khawhnak he ai kalhmi paoh hi cu zumh ding an si lo timi nunnak cawnpiaknak le kha zumhnak rak ra i reason minung khuatuak ton khawhnak minung kha a sang bik ah rak chiah a si. Minung ruahnak kha zeizong vialte tahfung ah hman a si. A pathumnak cu experience ti si. Experience kan timi cu minung pumpak nih kanmah nih kan tonmi ti kha si ve hoi. Keimah nih ka tonmi, keimah nih Pathian nih a ka chimh ve ning timi kha si. Mah kha Pathian nih a ka chimh ve ning timi kha Cathiang tluk te ah ruah si lo Cathiang nak sang zong i ruah a kalmi kha an si ve. Cucaah Prophet Muhammad zong cu experience in Pathian nih a ka chawnh ve tiah a ti caah biaknak dang an dirnak zong si. Mormon zumhnak zong Joseph Smith kha Pathian nih a ka chawnh a ka ruah ve ti caah The Book of Mormon timi an nei ve Bible ca he tluk tiah chiahmi ka si. Cun a hlei in US zong ah Charismatic Movement timi thlarau rianṭuannak timi a kalpimi pawl Pathian he kan i pehtlai le timi Pathian nih bia ka ruah timi kalnak kha experience kha sang taktak ah a chia i Pathian bianak nang kha experience kha sang deuh ah a chiami pawl mah kha kha um a si ve. Cun hin ni Laimi zumtu sin zongah zeimaw hmuh khawh a si. Palinak cu si lo. Hi Pathian bia hrimhrim hi nawlngeitu sang bik a si. Tu kan rak rel bantukin zeizong vialte ah nawlngeihnak sang bik hi Cathiang hi a si awk a si tiah a zummi dah kalpimi kan um ve ti kha chim ka duh. A cunglei pathum cu an palh ko i tang palinak lawnglawng kha a hmaanmi si ti zong kha van chim chap ka duh. Kan Cathiang relmi chungah van lut, van lut usih law pakhatnak ah Timote nih Timote sinah Paul nih a timi anai kan relmi kha hi Cathiang hi na kut chung i nai chiahmi uk 60 le uk ruk hi Pathian nih a kan khamhnak caah a zami a si. Pathian nih khamhnak a kan pekmi hngalh khawhnak hnga ding caah hi Cathiang hi a zami si ti kha thokta ka duhmi si. A biahram ah ka ah a van timi cu sihmanhsehlaw nang cu biatak kan cawnpiakmi kha ah khan dir law fek tein zum peng ko tiah a ti. Sihmanhsehlaw nang cu ti tikah khan zei ruang ah dah sihmanhsehlaw nang cu tiah a ti hnga timi kha hal lo awk a ṭha lo. A cung deuh kan rel si ahcun mi zei pawl dah nak um ve ti si ahcun Sihmanhsehlaw miṭhalo le chungthu lengnal pawl cu a ṭhalo chin lengmang khan an um lai i midang kha an hlen lengmang hna lai i anmah le anmah zong kha an i hleng lengmang lai. Evil and impostor midang an hlen hna lai. Cu an hlenmi lila nih cun anmah kha rap ah foih hna lai. Cu bantuk pawl minung cu an um te lai ti kha si. Cu pinah Atu ngan pathum kan relmi pakhatnak ah cu bantuk minung pawl cu zeidah an si hoi? Ni minung bik kha an phak tikah harnak caan a si lai ti kha philh hlah. Mi cu anmah zawn lawng aa ruatmi, hak a kaumi, aa porhlawmi le lung a puammi an si lai. An nu le an pa kha an zawmhtaih hna lai i an nawl an ngai duh hna lai lo. Lawmh a hmang lomi le biaknak zeihmanh ah a rel lomi an si lai. Zaangfahnak an ngei lai lo, mi zawnruahnak an ngei lai lo, mi thangchiat duhmi an si lai, ruru hranghrang in khua a sami an si lai i ṭih a nungmi an si lai. Ṭhatnak kha an huat lai, hawi rawi hmangmi an si lai, duh paoh khuasami an si lai i porhlawtnak in an khat lai. Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Phundang chim ahcun mah le mah ai daw tukmi lovers of self khakha an um te lai i cu ni hmadung bik kan timi cu Jesuh Khrih thih thawh ṭhan ai thok cangmi kha si. Sihmanhsehlaw cu bantuk mah le mah ai daw i a tanglei hon tuahmi vialte nak nak khan nang cu Pathian a daw deuhmi tu va si ko ti kha hika zawn ah Paul nih a cawnpiakmi si. Cu bantuk minung pawl cu sual lai ci. Nang cu kan cawnpiakmi kha fek tein zum peng ko. Kha cungah khan dir peng ko. Cawnpiaktu hmaan lo an ra te lai. Nan Khrihfabu chung i nu derthawm pawl khan hlen te hna lai. Nu derthawm timi cu biaknak a duh ngaingai ṭung i theihhngalhnak a tlawmmi nu pawl kha cawnpiaknak hmaan lo pawl nih olzaang tein anmah lei ah an dawh te hna lai ti kha a chim. Cathiang kan zoh tikah hin nu hi khatakhan ral lengmang a si. Eden dum tein cawnpiaknak hmaan lo a simi rul zong nih nu hmang in rak ral si. Cu lawng si lo, Khrihfabu tuanbia kan zoh tik zongah cawnpiaknak hmaan lo a rak ratnak te hi cawnpiaknak hmaan lo tu zong nih an hruai khawh lengmang mi hna hi kha bantuk khan si caah kan nu le pawl hrimhrim zong hi a hlei in ralrin khun kan hauhnak khi a si. A hme hlei li lak hlei nganak ah hon peh rihmi cu Nangmah cawnpiaktu saya cu ahodah kan si kha na kan hngalh i na ngakchiat lio tein Cathiang kha a hngalmi na si. Na hngalh bangin cu Cathiang hna nih cun Khrih Jesuh zumhnak thawngin hmuhmi khamhnak i an kalpi khotu fimnak kha an pek. Hika zawn te nangmah an cawnpiaktu saya cu ahodah kan si kha na kan hngalh tiah ti tikah hin Timote cawnpiaktu kha Paul lawng a si lo ti kha fiang. Paul nih a cawnpiakmi cu si, sihmanhsehlaw Paul lawng a si lo kan timi whom timi kha plural an hmanmi si. Mi zei pawl dah an i tel ve ti si si ahcun hika zawn ah a hmet lio tein hika zawn a hmet lio tein na ngakchiat lio tein timi hi Greek holh in brephos timi kha hmanmi si. Brephos timi cu infant tinak khi si. Hmet lio tikah khin bawhkeuh te timi biafang khi a sullam a ngeih na tein bawhkeuh ngaingai cu si lo na tein a hmet lio te ngakchit lio tein rak cawnpiak lengmang mi cathiang rak cawnpiak lengmang mi a si ti kha hika zawn ah chim duhmi si. Kha tahchunhnak ah Paul nih a cawnpiakmi hme pahra nakin nang nih cun kan cawnpiak le ka ziaza le ka nunnak in kaa tinhmi kha na zulh hna. Zumhnak ka ngeihmi le ka lungsaunak le ka dawtnak ngeihmi le ka inkhawhnak ngeihmi le hremnak ka hmuhmi le fahnak inmi kha na hmuh hna. Paul nih Pathian bia cawnpiaknak siseh, Paul nuncan ziaza a cawnmi vialte kha Pakhat. Cun pahnihnak ah Timote cakuat pakhatnak a ngan panga kan rel si ahcun Timote a hmet lio tein a rak cawnpiaktu hna minung pahnih an um ve. Hi bantukin bia kan cah tikah kaa tinhmi cu a thiangmi lungthin, a thiangmi chiaṭha thleidannak le zumhtlak a simi cungah chuakmi dawtnak kha a si. Phundang chim ahcun a hmet lio tein hika zawn ah na pi Eunice le na pi Lois le na nu Eunice nih an rak kan cawnpiakmi phundang chim ahcun a nu a pi he a nu he a hmet lio tein kha cathiang kha rak cawnpiak lengmangmi a si i cu cathiang cawnpiak lengmangmi a simi pakhat cu pinah Paul nih hnuzul bantukin ai hman i a cawnpiak lengmangmi pahnih a van i fonh tikah cu pahnih nih cun zeidah an phakpi ti ahcun khamhnak tiang an phakpimi Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuhmi khamhnak i an kalpi khotu fimnak kha an pek ee tiah a ti. Hika zawn Cathiang a timi hi tlawmpal te van zoh ta ka duh. Hika zawn ah Cathiang a timi hi Timote cu a pa hi Greek a si, a nu tu hi Jew a si ti kha theih si cu Lois le Eunice hrimhrim an min hi Jews a si. Kahpia a si. Sihmanhsehlaw a pi le nu nih rak ṭhanter pengmi a sinak a fiannak cu anmah Jew miphun nih an hmet lio tein an tuahmi kum nga sin Cathiang cawnpiakmi an sinak kha a langhter i cu Cathiang tiah timi cu a hleiin Greek pawl Greek holh a hmangmi Jew pawl nih hin cu Biakam Hlun kan timi Genesis in Malakhi tiang i uk 30 le uk kua hi a si ti kha chim ka duh. Sihmanhsehlaw a hme hleiruknak hi Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si tiah Paul nih a van timi Cathiang ah khan a van i dang hoi. A cunglei i Cathiang hna timi biafang a hmanmi le a tanglei Cathiang ti a hmanmi biafang kha ai dangmi si. A tanglei Cathiang a timi graphe ti si. Graphe timi Greek holh graphe timi cu Mirang holh kan hmuhmi graph, graphic kan timi khi a rak rami biafang a si. Cu Cathiang kan ti tikah mi zeimaw nih Biakam Hlun lawng pei maw Cathiang tiah timi si ko cu tiah a timi kan um sual bangah Cathiang tiah timi hi a zapi tein Genesis in Biathlam tiang a sinak ka chim ka duh. Paul nih Pathian cakuat a ṭial tikah hin Pathian Thiang Thlarau nih a hruai i Biakam Hlun i Moses te bantuk Biakam Hlun i Isaiah te bantuk Biakam Hlun i profet hna bantuk tein nawlngeihnak tling he Pathian bia ka ṭial ti kha ai zum ve hrimhrim i cu nih cun a ṭhithruaimi sinak zong kha Timote sorry Peter cakuat pahnihnak chungah hmuh khawh a si. Hika Peter nih a chimmi cu hi Cathiang a ṭialmi hna kong he pehtlai in cun cu pinah hi philh hlah u, Cathiang chung i a ummi profet bia kha ahohmanh nih anmah tein a sullam an i hngalh kho lo. Zeicahtiah profet bia cu minung duhnak chung menmen in a chuakmi si lo, sihmanhsehlaw Pathian sin a rami bia kha mi nih an chim tikah Thiang Thlarau nih a fial hna caah a si. A ngan pathumnak ah hon pe i cu ahcun a timi kan hawi le kan unau a simi Paul nih ca an kuat hna tikah Pathian nih a pekmi fimnak in a chim bantukin Bawipa nih kan chungah lungsaunak a ngeih cu kannih kha khamh a kan duh caah a si. Hi kong a ṭial tik paoh ah hin a cakuat dihlak chungah a chimmi cu hihi a si ko. Asinain cakuat chungah khan hngalh awk a harmi thil an um i cu thil hna cu a hrutmi le lungthin reprai a ngei set lomi pawl nih cun Cathiang chung biadang zong an rak tuah tawn bantuk khan a si lo ning a sullam khan chuahter. Paul bia zong kha Cathiang chung dang an thian khawh lomi an duh paoh an merh bantukin Paul bia zong kha an merh ve tiah ti tikah hin Paul bia le Cathiang kha hmunkhat te ah ai lo tiah hika zawn i Timo sorry Peter nih a kan cawnpiakmi kha si. Mi zeimaw nih kan i thawh tawn i Bible ca chungah hin Pathian bia um, Jesuh bia um, Peter bia um tiah kan thei setsat na loin kan chim tawn. Asilo a zapi te hin a origin khoikan dah hi bia her ti sin Pathian nih Thiang Thlarau in a fial hna tiah ti. Mirang cun carried along ti si. Phundang cun Pathian Thiang Thlarau nih a cawi hna i cu bu cun ṭialmi si. Anmah duh paoh men i anmah duh paoh men ṭialmi a si hnu a zapi te hin biafang pakhat zong siseh, cun Hebrew biafang ah hme iota ti si, a hme te ka si khi deh khat te zong ka seh, a zapi te hin Pathian nih thaw a chuah hnawh dihmi a si. A minung cu palh khomi zong si ko sihmanhsehlaw an ṭialmi biafang a zapi te hi Pathian nih thaw a chuah hnawhmi sa hi bia thiang hrimhrim hi a nung a ṭhawng tiah timi a si. Cucu hika zawn ah fiang tein Peter zong nih Paul cakuat kong he pehtlai in a chimmi kha a si. Cu bia nih cun khamhnak, Jesuh Khrih zumhnak thawng khamhnak fimnak kha aan pek tiah a ti. Pathian bia in khamhmi kan si. Tahchunhnak ah Efesa ngan paruk a hme pahlei sarih kan zoh si ahcun tihin a kan ti. Cun luchin caah khan khamhnak kha chin u law thlarau nih an pekmi hna vainam kha Pathian bia i lak u. Salm 19 pasarih pariatnak. Sorry, James pakhat hleiriatnak kan rel lai. James pakhat pariatnak. Amah nih amah duh tein a kan ser i a kan sernak ahcun biatak kha a hman. Cucaah kannih cu a sermi thil vialte lakah cungnung bik kan si. Salm 19 pasarih pariatnak. Bawipa phung cu ṭhat a tling, nunnak thar petu a si. Bawipa nawlbia cu bochan awk a tlak, fimnak a baumi fimnak petu a si. Bawipa phunglam cu a hmaanmi an si. Cu phunglam a zulmi cu an lung aa lawm. A nawlbia cu dinnak lei ah a tlingmi a si. Hngalhthiamnak lungthin pe khotu a si. Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme 23 25 Pathian bia a nungmi le zungzal in an hmunmi thawngin hrintharmi nan si cang. Thih a thiammi nu le pa fa si loin thih a thiam lomi pa fa nan si cang. Cathiang nih ti bangin mi vialte cu ram bantuk an si. An sunparnak vialte cu ramlak pangpar bantuk an si. Ram cu thi i pangpar cu thi a ṭil sihmanhsehlaw Bawipa bia cu zungzal in hmun. Thawngṭha nih an chimhmi hna bia cu hi bia a si. A hlei in Peter kong te kha van lak ta ka duh. Peter nih nannih an sernak hna hrinṭhannak an petu hna hi a rawk kho lomi Pathian bia a si, a thu a man kho lomi Pathian bia a si. Minung menmen nih hrin khawhmi kha si lo. Phundang cun hrinkhatnak ah cun minung hrinmi nan si. Nu le pa sin hrinmi kan si i cu hrinkhatnak i hrinmi cu a rawk khomi, a thu man khomi, thi khomi a si. Sihmanhsehlaw hrin hnihnak an hrintertu hna cu Pathian bia a rawk kho ti lomi kha a si tiah ti a tang a van pehmi cu mi cu zeidah a si? Ram bantuk men kan si, thing bantuk men, pangpar bantuk men kan si, a til. Sihmanhsehlaw nannih hrin hnihnak an petu hna Pathian bia cu zungzal in a hmunmi si le cu bia nih cun nannih kha an hrinter hna. Cucu Pathian bia nih a voihnihnak hrinṭhannak zong a kan pekmi kan si ti hi kan philh lo bak a hau. Salm ka relmi ah khan reviving the soul hi thlarau hi a nunter ṭhan kho cu cu a bia a tlingmi a cung a tim the law of the Lord is perfect. Pathian bia cu a tlingmi a si i cu a tlingmi bia nih cun thlarau a nunter, reviving the soul, thlarau hi a nunter khawh. James pakhat pariat zongah biatiak in amah biatak a simi in kannih cu hong hong chuahtermi, brought us forth, hong chuahtermi kan si. Cu biatak kan timi cu thawngṭha bia kan rak in chimhmi hna kha a si. Ca hi Pathian bia, hi Pathian bia lawnglawng hin khamhnak zong hi hmuh khawh a si i hi Pathian bia lawnglawng hi khamhnak ca zongah a tlingmi a si. Zanzah mino pawl Bible study kan tuahmi cu Korin khat a ngan pahnihnak a si. Paul nih a timi cu nan sin i ka rak rat lio ah khan minung fimnak in ka ra lo tiah a ti. Cu minung fimnak timi cu a si? Cawnnak kha chim duhmi si lo. Kha lio sophist timi philosopher pawl an rak hmanmi rhetorical rhetorician timi biachim thiam pawl kha a chim duhmi si. Kha le biachim thiam pawl nih bia an chim tikah biafang ṭha ṭha an hman i mipi zultu an i ser hna i biachim thiam pawl bantuk biachim thiamnak kha si loin nan sin ka rat ah khan ahohmanh theih kan tim hna lo i Pathian Fapa Jesuh Khrih le a vailamtah kong lawnglawng kha ka chim i cu ka chimnak zongah cun biafang ṭha ṭha le minung fimnak kha hman ka tim lo. Zeiruangah cu Jesuh Khrih le cu vailamtah le Khrih thisen ah cun Pathian ṭhawnnak hmual a um tiah ti. Bawipa sunparnak co ko seh. Pathian bia an ko ṭhawnnak hmual um cu Pathian bia nih cun hi a thimi kan thlarau kha a thlenter i a nunter i hi Pathian bia hin kan i cu ṭawlmi zong kan si, hi Pathian bia kan i cu nun ṭhannak ah pekmi zong kan si ti kha chim ka duh. Cucaah hika cun Timote sinah timi Cathiang hna nih cun Khrih Jesuh zumhnak thawngin hmuhmi khamhnak i an kalpi khotu fimnak kha an pek. Hi Cathiang na theihnak thawngin cu zumhnak tling, zumhnak nung, khamhnak a kalpitu zumhnak kha Bawipa nih pekmi na si kha rak philh sual lai cih ti kha Paul nih ka ah a cah tami si. Pahnihnak ah Pathian bia hi zumtu hna kan zumtu kan si cang kan thih tiang kan ca a za cikcek mi si. Bible ca chungah um lomi cu na herh ti lo tinak si. Bible ca chungah um lomi cu na herh ti lo tinak si. A tling tukmi Pathian nih a tling tiah a kan pekmi pinah a um lomi cu na herh lo tinak si. Hi leng i ka herh rua ti na ruah si si ahcun fakpi in thla kan cam a hau. Ruangah Pathian nak a hngalmi hmanh kan um lo. Cu a hngal tukmi Pathian nih kan sining vialte a hngal dihtu Pathian nih tling tein a kan pek cangmi si. Cathiang hi khamhnak a kan phaktertu a thimi thlarau nunnak petu zong a za i cu a nungmi thlarau a thih tiang sunparnak a phak tiang ca zong a za tiah kan pekmi a si. Hi cathiang nih hin zumtu kan nunnak nifatin zong lam ah kan hruai. Zumtu nunnak kong zong cathiang hi a fiang. Hi cathiang hi a za ti kha chim ka duhmi si. Timote kuat hi a ngan pali, a hme pathum pali nak kha van zoh ta sih law. A ngan pathum a hme pali nak ah ruang dah cathiang kong zong hi Paul nih ka zong a chim ti kha zoh ta hau e. Hawrawi hmang min salai, sorry, zaangfahnak a ngei lai lo. Oh, sorry, sorry. Palinak si, sorry, tu ka pathumnak ka rel mi si mu. Cawnpiaknak a hmaanmi kha mi nih an ngaih duh lo i anmah duhnak tu kha an zulh i anmah theih duhmi chimtu dingah cawnpiaktu an lak hna lai caan kha phan lai. Biatak kha an kaltak lai i minung tuanbia tu kha ngaih an duh deuh hna lai. Cawnpiaknak a hmaanmi kha mi nih an hngalh duh lo i hngalh duh lo timi kha itching ears a thakmi hna thakmi hna khaw an ngeih caan a phan te lai. A thakmi hna khaw ka an ngeih duh timi a thakmi hna khaw timi khi itching ears timi khi figure of speech ti si le cu figure of speech kan timi cu a si a thakmi hna timi cu hi Pathian biatak kha a boring tuk tiah timi pawl hi Pathian biatak kha hngal duh lem loin cawnpiaknak thar a bawhmi pawl an hna a za i cu cawnpiaknak thar an theih hlan lo paoh an hna a zat a dai lomi pawl kha chim duhmi si. Cu nih a kan fiantermi cu Pathian bia kan chim tikah, Pathian bia an chim tikah, Pathian bia na rel tikah Pathian bia hi a boring na ti sual si Pathian bia a chimmi hna kha thlarau loh tiah kan ti sual si tette khannak hrawnghrang, mang kong hrawnghrang, rawl thlacamnak kong hrawnghrang Pathian bia chung si loin amah nih a tonmi kong chim ngaih huam deuhmi kan si sual si ahcun a thakmi hna khaw ngeimi kan si tinak si. Tuanbia tuktak tiah ka Paul nih ti. Myth. Minung pakhat a tonmi experience nih an thleng bal lai lo. An thleng kho tu Pathian bia lawnglawng a si. Le voi tampi cu Pathian bia chimnak nak ngaih kan hung cu kha pawl ka si seu tawn. Mah kong va chim i suimilam pathum thawng kha chim i suimilam pahnih hrawnghrang khi a dangdang va chim i takhan kong va chim va chim i Bible ca cang khat hnih hrawng rel i mah duh paoh i chim cu i mipi nih ngaih kan huam ngai fawn rih mi. An hlan lio chan kan cawnpiak tuan auh hna ti tuchan ahcun kanmah nih Facebook kan kawl ve hna. Facebook ah Pathian biatak bak a chimmi tampi an um. Cu pawl a ngaitu cu tlawmte an si. Sihmanhsehlaw minung tuanbia a chimmi pawl tu cu a hna thakmi pawl nih an hna diriamnak ding ca kan cawnpiaktu an i kawl hna. Kha caan kha ni hmadung bik nih a phan te lai ti phun dang cu ni hmadung bik ka timi cu Jesuh Khrih a thi in thawh ṭhan a si le cangka ka si. Pathian biatak um le cangka in cawnpiaktu hmaan lo zong kha a hong ra colh ve i nihin ni tiang kum thong hnih chung kha cawnpiaktu hmaan lo kha an um peng ko. Cucu anmah duhning in chimtu kha si fawn lai tiah ti. Suit their own passions. Anmah duhnak. Itching ears an hna thak lai. Anmah duhnak chimmi kha an kawl hna lai i wander off into myth. Minung tuanbia kong hrawnghrang a chimmi kha an ngaih duh caan a phan te lai. Cu ruangah cun nang cu kan cawnpiakmi biatak kha fek tein rak dir peng ko, kha cungah rak dir peng ko tiah Paul nih a cahnak kha si. Johan thawngṭha ngan 17 he 17 te kan hmuh. Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha ngan 17 he 17 a timi cu Jesuh Khrih nih a zultu hna caah tlangbawi thlacamnak a cammi kong he pehtlai an si. A timi cu annih cu biatak khan thianter hna, biatak cu nangmah bia kha a si. Hleikuanak annih zong kha na biatak in thianh an si nakhnga le kei zong hi anmah ruangah kaa thianh ve. Pathian bia hi a thimi thlarau a nuntertu lawng si lo, a nungmi thlarau thiannak zong a Bawipa nih a kan pekmi biatak a si. Cu Jesuh Khrih cu biatak cun rak ṭawl hna. Cu biatak cu nangmah bia hi a si. Cu biatak dah lo nih cun thlarau zong nunter khawh lo pinah cu biatak dah lo nih cun a nungmi thlarau zong thianhlimnak ah a hruai kho hrimhrim lo ti kha chim ka duhmi a si. Cucaah hi Baibal ca nih hin zumtu hna kan nunnak kan theih a herh bakmi Pathian kong theihhngalhnak ding Pathian kong herhmi vialte hi Bible ca tling tein a kan cawnpiak. Kan theih a herhmi ka ti hi mu. Pathian kong vialte ka ti lo hi. Pathian kong kan theih a herhmi vialte zumtu na si kan thlan khur na luh tiang Pathian kong theih herhmi vialte ka tling tein a kan cawnpiak. Cu pinah hi Bible chungah hin minung hi ho nih dah a ser i zeicah dah a ser i zeitindah a si i khoika dah a kal lai timi minung kong zong tling tein Cathiang nih a kan cawnpiak. Hi vawlei hi zeitindah ser a si i zeiruangah dah ser a si i zeitindah a dongh lai ti zong kha Cathiang chungah tling tein a kan cawnpiak. Nunnak sullam hi zeidah a si zeitindah kan nun awk a si zong hi hi Cathiang chungah tling tein Bawipa nih a kan chiahpiak. Thih hnu nunnak kong zeidah um? Zungzal biaceihnak kong zeidah a si? Zungzal nunnak kong zeidah a si ti zong kha hi Cathiang chungah tling tein kan theih herhmi vialte Bawipa nih a kan chiahpiak. Zeitindah Khrihfabu zong kan hruai lai? Zeitindah chungkhar zong kan hruai lai? Zeitindah pumpak zong kan nun lai timi kong vialte theih herhmi vialte zong Bawipa nih kan kan chiahpiak dih a si. A za tein Bawipa nih a kan pekmi a si. Cucu kan zumhmi kan theih a hau. Culo ahcun a thakmi hna a neimi kan si ve sual lai i Timote chan bantukin mah duhnak, mah theih duhmi biathar a chim khotu, ngeih nuam a chim khotu sinah kan pial sual lai ti hi ka phan tuk vemi si. A tang a van piah rihmi cu Cathiang hi a dihlak Pathian thawchuah hnawhmi a si. Biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah a ṭhahnemmi a si. Hika zawn te biatak cawnpiaknak timi ti hi van chim ta ka duh. Pathian bia hi zumtu hna biatak kan hngalhnak hnga ding caah zumtu hna biatak kan hngalhnak hnga ding caah ding tein kan nun khawhnak hnga ding caah nun thianhlimnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah Bawipa nih a kan pekmi si. Zaangfahnak tein Isaiah Bible ca ai kenmi Isaiah kha van kau ta tuah si. Isaiah 55. Isaiah 55 hme pahra nang ka rel lai. Ka bia cu van in a rung tlami ruah le horhra bantuk a si lai. Ruah le horhra nih cun van ah kir ṭhan ti loin vawlei kha an hnonter lai i thlaici kha an khohter i an ṭhanter i thlaici tuhtu kha thlaici an pek hna i rawl eitu kha rawl an pek hna. Cu bantuk cu ka kaa in a chuakmi bia cu a si ve lai. Ka sinah a lawng in a kir ṭhan lai lo. Tuah seh tiah ka fialmi kha a tlolh lai lo i ka thlah hnawhchanmi thil ah khan a tlam a tling lai. Atu i hlingbur umnak hmun ah hin cypress thing an kho lai i hling lakah hin myrtle thing rimhmui an um lai. Hi hmelchunhnak hi zungzal in a hmunmi hmelchunhnak a si lai. Bawipa nih ka tuahmi an hngalhter ṭhantu hna a si lai. Zei ruangah dah ka zawn ah Pathian nih a bia le vanruah kha cawi a thlai i a tangah zei ruangah dah hlingbur le cypress le myrtle kong kha chim hnga timi te kha van zoh ta ka duhmi si. Pathian nih ka bia cu vanruah bantuk he tahchunh in a rak ṭum i ti. Vanruah cu tlak tikah a sawsawh si lo ti. A tlai vawlei kha hnonter i a rocarmi, a thimi, zeihmanh nunnak a ngei lomi thlai kha a hon nuntertu a cang e tiah. Cu ka bia cu bantuk si ti. Ka thlah tikah a thimi nunnak ngei lomi thlai kan thlakmi kha a keutertu a hong cang e. Cucun hlingbur kha Cyprus ah an cang lai i myrtle ah an cang lai. Ka zoh le hlingbur le myrtle le vei ka zoh kan hmuhsak hna i zeidah sullam si? Zeirung dah hlingbur cu ma khi khan ai thlen khawh lai? Oh, Pathian bia lawnglawng hi kaw an thlenter kho tu taktak a si cu. Pathian bia nih hin kan sual lio i muihnak chung kan um lio i kan sualmi kha sual thiam deuh khi miṭha deuh sawsawh ah kan ser lo cu. Pathian bia nih hin miṭha deuh sawh ah kan ser lo cu. Midang ah dawh kan thlen cu. Kan holh lai mu. Pathian bia nih hin a ṭha deuh sawhmi ah kan ser lo. Midang ah kan ser. Kawt nih kuarin a ngan panga hme hlei sarih mi zeihmanh Khrih chungah cun ser tharmi si ti an timi kha Pathian nih a bia hin a thar tein sermi kan si cu. Hlingbur a simi kha evergreen ti an timi zungzal i a hninghnomi myrtle le cypress ah a thlen hna cu Pathian bia nih. Cu a thleng khotu cu ka bia hi si. Vancung rak tlak tikah a lawng na ki hrimhrim lai ka thlah hnawh chan kha a tlam a tinh hrimhrim lai. Thlaikheu um lonak zeihmanh a um lomi a rocarmi khan a hninghnomi an chuak lai i hlingbur a simi kha khi bantuk thingkung ah khan a thlen hrimhrim lai ti kha Pathian a bia kong he pehtlai a chim duhmi a si. Rom ngan 12 a hme pahnih hi vawlei kal ning kal ve lengmang ti hlah u sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Chunglei in Pathian nih nan thinlung kha a dih umnak in in thleng hna seh timi hi na a dih umnak in i thleng ti si lo cu mei hi grammar kan kal cun passive imperative a si, passive voice a si, active voice a si lo. Be transformed so se in thleng hna seh ti ka si cu i thleng mu ti lo cu. Nangmah na thlen khawhmi si lo, Bawipa lawng an thlen khawhmi si. Cu an thlennak ah cun a bia na chungah um lo cun Bawipa nih an thleng kho lo ti kha na theih hau. Bawipa nih a bia na chung na chiah deuh cun kha bia nih khan an thlen lai. Cu bia cu an thleng khotu a si. Cu bia na ei tikah, cu bia na rel tikah, cu bia nai hnim tikah, cu bia nih cun an thlen lai. Na thinlung khuaruahnak zong an thlen lai. Na khuatuaktan ning phaisa chawva na hmuh ning zong an thlen lai. Miṭhalo hna khuakhannak ah ṭhu lo i Pathian nih sawm zong ṭhu lomi cu mithluachuak mi an si. Zeicahtiah an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah kan si. Cu nawlbia cu chunzan an ruat. Pathian bia kan rel lo ahcun zeitindah kan ruah awk kan neih hnga? Meditate, meditate na tuah khawhnak dingah cun na rel kan rel hau cu te. Kan thluak ah um lomi, kan rel lomi cu zeitindah kan ruah khawh lai? Zeiruang dah ni zumtu kan sinak a sau tuk cang nain kan khuaruah ning ai thlen hlei lo. Kan kal ning ai thlen hlei lo. Midang ah kan suah hlei lo. Kanmah bon deuh peng kan si. Silo zeiruang dah kan ṭhan ning a fum tuk. Salm pakhat bantukin mithluachuak pa bantukin Pathian bia a rel i cu Pathian bia cu chunzan in ruatmi pei maw kan tlawm tuk cu. Pathian bia cover to cover Genesis Revelation tiang minung Pathian kan rel. Nikhat ah Pathian bia suimilam siseh caan kan pek. Thlarau nih hin balai pi mi thleng lo te. Pathian bia hmang pei ma thlen cu. Hebrew pali hlei hnih Pathian bia cu a nung i ṭhawngmi si. A thimi biafang sawh si lo, a nungmi, a ṭhawngmi, thliahcang le thlik ai thlennak tiang a phan khotu, kan nunnak a chunglei in a kan thleng khotu taktak hi hi bia lawnglawng a si. Hi bia hi thlarau nih a kawl i hmuh tikah cu bia hmang cun a kan thlen ti kha hika zawn ah Pathian bia zumtu hna kan nunnak ca zongah a zatnak kha a si. Cu Pathian bia cu Joshua pakhat Joshua pakhat pariat chungah Joshua sin zongah Bawipa nih a chimhmi bia cu a si. Hi phungthluk bia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hna hlah seh. Sihmanhsehlaw a chung i aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chun zan mah cu na ruat lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khi tikah khan khua na tong lai. Zeitindah hi bia hi ka chim awk si maw, hi thil hi ka tuah awk si maw ti zeitindah kan fian khawh lai Pathian bia kan fian lo ahcun. Joshua zong uktu hruaitu pakhat dirhmun sang hitin khua khan awk si tin miphun ka hruai hna awk si ti a fian khawh nakhnga ding cun Moses nih a roh tami Genesis in Deuteronomy tiang kha tukaw na kaa chung hrimhrim in chuahter hlah law ruat peng hna law an palhter sual nakhnga lo cu bia nih cun fimnak an pek lai i chiat thleidan khawhnak an pek lai i cu bia nih cun hlawhtlinnak an pek lai cu tiah Bawipa nih Moses Joshua sinah cah tami si. Ni dah Bawipa nih hin Joshua kha keimah nih bia kan ruah lengmang ko lai. Moses phung bia uk ngak cu a hau ti lo ti a ti a ti hnga lo. A ti lo cu te. Moses nih an pekmi phung bia panga hi ṭha tein na kaa chung chuahter hna lai ci. Ruangah zumtu nih ni ah chungkhar ah pumpak nunnak ah nun kan thiam tawn lo. Khoika dah kan kal lai ti awk kan theih tawn lo. Dah palhnak kan tuah lengmang. Pathian biatak pei kan chungah a um mi tlawm tuk cu. Pathian biatak chim pei ma tlawm tuk cu. Cu ruang a si ko. Cu ruang a si ko. Cun van pe rihmi cu palhnak cawnpiaknak alnak ca le palhmi remhnak ca a si. Reproof, correct tiah ti. Reproof timi cu ai palh khah timi mi palhnak hmuhpiak, ai palhmi hngalh khawh kha si. Cun correct timi cu kha ai palhmi kha cun dah ding tein na kal awk si ti kha. Tahchunhnak ah hi hra hi kai lak i hi ka len ding ka ti ahcun a hmaan lo khah tiah nan ka ti hnga. A hmaan ning te ti na din lai khah tiah nan ka cawnpiak hnga. Kha bantuk te kha si. Cucu Pathian bia hi zumtu hna nih kan palhnak a kan hmuhtertu le ding tein ka kan hlannak ah a kan cawnpiaktu a si. Salm 19 12 a timi cu ahodah a palhnak ai hmu kho lai? Hodah a palhnak a hmu ai hmu kho a thei kho? Ka thuhmi sual palhnak chungin thiam ka coh tuah. Tiah Salm caṭialtu pa nih a ti. Palhnak kan i hmuh khawh nakhnga cun Pathian bia kan thinlung a um lawnglawng ah a si. Salm 119 11 nangmah chungah sualnak ka tuah nakhnga lo na nawlbia cu ka lung chungah ka chiah hna. Pathian cungah sualnak tlawm deuhdeuh a tuahmi cu Pathian biatak a thinlung chungah a chia deuhdeuhmi nan si kan si ti kha chim ka duh. Na bia cu ke ca mei na si, ka lam ca ceunak a si. A Pathian nawlbia kha lungchung ah aa chiahmi nih cun a ke kha a pelh bal lai lo. Sa kan zumhnak zongah palhnak a kan hmuhsaktu, zumhnak dik i kar a kan hlanter khotu, cu pinah pumpak kan nunnak zongah kan palhnak a kan hmuhter khotu i ding tein a kan kar a kan hlanter khotu cu Pathian bia a thinlung chungah tampi a chiami cu lawnglawng kan si. Paul zong hi Galati ngan pakhat paruk pakua kan si ahcun a thin a han tuk cu Galati Khrihfabu Pathian thawngṭha bia chimh hna i tlawmpal a kal tak le cangka hna in thawngṭha dang kha an rak nam colh tikah fak ngai tein a cawnpiak hna. Galati ngan pakhat a hme paruk pakua. Kan rak chim ciami thawngṭha hi kalh in kanmah zong nih chim ṭhan usih, vanmi hmanh nih chim ṭhan hna seh, rak cohlang ti hlah u. Khati kan chimmi thawngṭha hi ai kalhmi a rak chimtu hna cu chiat si hna seh. Cu lawng hlah Jesuh Khrih nih a orhlei kut bantuk a chiahmi Peter hmanh kha nikhat cu Gentile pawl he rawl an ei i tlawmpal ahcun James nih a van thlahmi hna Jew miphun pawl an rat tikah phunṭan Jew pawl an rat tikah Gentile he hmunkhat um lo ding kha anmah phung nih cawnpiak mi si tikah vuk tiah tho i hnu ai zuk tikah Paul nih Peter cu a cal ah ka sawh i zeiruangah dah nangmah Jew pa nih Gentile pa Pathian thei lo pa bantuk na um tiah ka correct kha tiah a ti. Zeiruang dah mi palh cawnpiaknak palh zong kan fian khawh lo. Pathian biatak pei kan hngalh lo cu. Cawnpiaknak paohpaoh ngeih dih, ai lo dih bantuk in ruah. Kan chungah tuk filter kan neih khawh lo cu. Pathian bia hihi a ṭha, hihi a dik, hihi a palh tiah a kan thlei, a kan ṭhen hei piaktu Pathian bia kan hngalh lo caah a si. Donghnak bik ah Pathian bia hi Pathian minung hna ding tein silsil tling tein rianṭuan nak hnga ding caah Bawipa nih a kan pekmi a si. A hme hlei ah cucaah cun Pathian rianṭuantu a simi cu zeizong zeizong ah tlamtlingmi a si awk le thil ṭha phun zakip tuah khawh awkah thil thuam tling tein a ngeimi a si awk si. Complete asiloah fully qualified. Pathian nih an fialmi na nun chungah an fialmi rian tling tein kan ṭuan khawh nakhnga ding caah hi a bia nih hin a kan thuamhmi cawnpiaktu pastor kan si ah zumtu pumpak na sinak ah na nupi he nai pehtlaihnak ah na pasal he nai pehtlaihnak ah na fale na pehtlaihnak ah business na tuahnak ah rian na ṭuannak ah nifatin te na nunnak ah tling tein fully qualify na si khawh nak caah Bawipa nih a za in hi cathiang hi a kan pekmi kan si. Cu ruangah cun Paul nih Timote sinah a cahmi cu Pathian hmai le mi vialte nungmi he a thimi he bia ceihtu ding Khrih Jesuh hmaiah fakpi in kan nawl. Cun a rat lainak le pennak in kan nawl fawn. Phung kha chim hna. A caan a rem zongah a rem lo zongah chim hna. Al a herh ahcun al hna. Chimhrin a herh ahcun chimhring hna. A nawl nawl herh ahcun nawl hna law lungsau thinfual in cawnpiak hna. Zeiruangah dah phungchim hna, Cathiang kha cawnpiak hna. Hi Cathiang nih hin zumtu a palh sual nak hnga lo, Pathian cung a sual nak hnga lo, cawnpiaknak hman lo ai dawh sual nak hnga lo. Hi bia in pei maw lam a kan hruai cu ti kha. Hika zawn ah Paul nih cu ruangah Timote a thih lai a cah tami cu fak taktak in kan cah tami a si. Moses nih Israel miphun a thih tak hna cang hna ding si ni cu Canaan chung a lut kho ding si lo tikah Deuteronomy 31 ah lampi a chuakmi chanthar minung vialte hna le Joshua le Caleb sin a cah tami cu 31 a hme pakua 13 ka si. Nan hmai ah thihnak le nunnak um. Thihnak cu si Pathian bia kalh in nun. Nunnak cu hi kan pekmi vialte hna nawlbia ning tein nan tuah tikah nunnak um lai. Hi Pathian bia kan pekmi hna hnu nan chit tak i nan kal tak i zei nan rel lo si ahcun thihnak a ra lai. Sihmanhsehlaw hi Pathian bia ai tlaih i nung a kalpimi cu nan nung lai. Kum sarih ah voikhat paoh a zapi tein Genesis in Deuteronomy tiang nan rel peng lai tiah ti. Joshua ngan pariat kan zoh si ahcun Joshua nih a thok colh i kum sarih tinnak ni ah leiba ngaihthiamnak an tuahnak ni ah Joshua nih Genesis in Deuteronomy tiang mipi upa he ngakchia an zapi te hmai ah a rel dih i tuak law Genesis in Deuteronomy tiang cu a tlawm bik nikhat can rau lai cu nikhat chung Pathian bia kha na rel piak hrimhrim hna lai tiah a si. Kan hngalh dingmi cu Pathian bia hi Pathian bia lawng si lo cu biafang sawh si lo cu. Curuangah Johan thawngṭha ngan pakhat a hme pakhat pali ah kan hmu. Hramthawk ah bia a um. Cu bia cu Pathian he rak um i cu bia cu Pathian a si. Cu bia cu minung ah a cang i kan lakah khua rung sa. Cu hodah si? Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih si. A ngaingai cu Jesuh Khrih dah ti kha Luka pakua 26 chungah Ahohmanh keimah le ka cawnpiaknak ka bia a ka zahpimi cu mi fapa nih ka sunparnak le ka pa thiangmi vancungmi hna sunparnak he ka rat tikah ka zahpi ve hna lai. Pathian bia zahpi zumh lo hi Jesuh Khrih zumh lo he ai khat ti kha kan theih a hau. Pathian bia zahpi hi Khrih zumh he Khrih zahpi he ai khat ti kha kan hngalh a hau. Cucaah cun Pathian bia rel ko usih. Pathian bia sa hna usih. Pathian bia study tuah hna usih. Pathian bia hi kan thinlung chungah chia hna usih. Pathian bia hi zul ko hna usih. Zei ruangah Johan thong hra 12 chungah cu ka bia cu keimah kha a ka hlaw i ka bia a cohlang duh lomi cu a bia ceihtu ding um cang ko. Ka chimmi ka bia hi ni hmanung bik ni ah cun an bia ceihtu si lai. Hi Pathian bia nih hin bia kan ceih te lai. Hi Pathian bia si lai. Pathian nih bia kan ceih tikah khan zeidang a hmang lai lo. A ruahnak zong a hmang lai lo. Hi a kan pekmi a bia ning te hin bia a kan ceih te lai. Culawng silo Salm 19 49 chungah timi cu Bawipa na bia cu zungzal a hmun lai vancung ah khan fek tein a um. The word of God is firmly fixed and established in heavens. Pathian bia cu vancung ah khin zungzal caan temchih cangmi si. Zeitik hmanh ai thleng ti lo dingmi Bawipa nih a hman chih dingmi a bia. Jesuh Khrih nih zeitindah ti kha van le vawlei cu a rawk lai sihmanhsehlaw ka bia cu zeitik hmanh ah a rawk lai lo. Pathian bia hi duh tuah usih, rel tuah usih, study tuah tuah usih ti kha tuni kan chim khawhmi si Bawipa nih kan zapi thluachuahnak kan pek piak ko seh.